ka paikel ron kina dangro wiri jandangro wiri bakel to kon ka lere bu kon galin gwasame ka lere to ba la riktin kon to kana kor kon to gre wich ka so Sudan ano mi jira mi jidit gwasame ka no online TV channel gorjen ojin dir channel der je support ko mi tek mi bare gwada sho mala shibiki ban tin diala kon lat ko rodien walle ban ka link update ban right ko kori kan tin kon lat ko rodien chet ke witin kon tin barna rodien tin walle ray wich ke so Sudan chet ke bor bu ko right ko ko dan to ko United State ban right ko manana to bor ken god diala no ko ngulat ko rodien ban ka link je report me gorjen wo biya channel biya je support me can subscribe kan war online TV channel won be dil subscribe ka bi notification bell bi jetwan ko mi jete mi bare gwas me be chamala shi be kaya ka je report me bu ko rach briefly ka tin konalat karodian te ka tong wandalat karodian long to gor liang ka gor de liang agwa ne diala kontila nuari syukur cero da nyok ke nyok cede men ngai kone alo si South Sudan je nyok mulu je kor nuari tin kono de ku ma spela yo chi ku ka jentame ka kaj mi di chi kaj mi tot chana right ka ku ko ran ji tuok doro shal kamo e bentiu bana kula wega tin ko kien ke report cha nongwa seme chala ro chi kor cha tuok kerup kona gwada dana tike United State ko gor money toga ke Sunday in walle shanka wan ka paikel ron kin dangro jandang ro dich gwas mi mo ci kuma spela yo ci kende ni SSPDF ci ken ka jot ka jom chalat chalaren wo ci kor mo ci rom ka ci kuma spela yo ci ken de ni ten kono tiga bentiw ci ken ka mak no tin te kerup kona ka jodana chalat gwas meni wakur tuogo gwan mi shale tong kane pakur wa cha ka keben tong kane pakur Ramadan la spokesperson ko kuma SPLIO Colonel Lampol Gabriel cha jome cha jalat cha gwar ka social media de dong mi jira mu gura deri jek no so china mo cha tuo chana jemeling be en wo ngum chora la exactly ki ngum la rode ko ti ke warning di cha to kuma SPLIO joke ne diala no mi jira mi momiti kwikir ma yadit gor jono brodo chonkir ma yadit kami jira mi la civilian gor no bishong la civilian mi jin ngat brodo wo gwaz dana dong tiji SSPD up ticketing special base ne kena kono ticketing ka jowalat ka magwaz me ko bi kon ko tek ngen murong anu ngum mi to exactly ki ngum la rode ray wujin bi mi gor jono bi konali gwaz me ke report dana chanung ka chalat no mede kon linkel ki men ci Lampol Gabriel jalat ci remana chan ling ni won gwasme da la detail ka tin kon chalat ka do bana chalat ke je ka kwiri tin kon to Lampol Gabriel chalat wonene ajene cha doro shal kamo pool cha jaka la dorin kontin tiji SSPD aptigatin kene cha ka kep dini SPLIO ko ko to no runwang ka joran kalat gwasmeni mnyodan wonene mi ci korche tore wichin wini mi bu kon dil ngaje no kume SSPD kene kume SPLIO chigen tika good time remana na chana ngach gwasme ko ne diala kontila civilian ko ala jogono yen woje rodun gotin kontinti de ni SSPD tegatin ka joken SSPD bon wonene mi jiram mo chitiai chine welcome ko kume SPLIO ko chine gorno batema to kaji ku tiai ka ber kuch bana kordana de konter bana je beter ke kume la kume morai ke kir so ne me de ko na ngach en ko mo le de rode re wichin ginimi ka de yente ka ngejde ka jo dana che to kaje gwasa me kama nanen shirode lat chit kaman cha ngach ne karun wang wa shelling che to no boke de ni SPLIO ka boke de intin kola de SSPD aba cha chula de kenen wone ne chicken gwada danen te na tin special bintu town jen gwada danen cha bok kum SPLIO ka chala no ne de wajen wo chicken cap but kana kule lad exactly and gwada dan chicken cap and kum SPLIO but me jikala ne je no ne
kan ne gwada chale tong kan ne ne kontin te kashilak gwad meten winimi lar ke jeno chaje kevaken no ka dor chal ko morup kana kanti so ne me le ro de chari pot kula do ne ene ganwere na mo metege bintiu no meti kwikir ma yadit gor jeno de ro do silimu de we ka kuma SPLIO ko right now gor jeno en Unity State kelio baje clear ka bala bala bedetet ka kuma SPLIO pin Dr. Machar jen joran kan la ne mene kan gor kan ideal mene ideal kan mi sikor che mam pin gwada dan titin ka dong che jiram mo la dech gor jeno de ro do chot pin mat amen mi sikor che yo dong de ro kulo gor gwad mu de wotin ko koran tama che tuok but report ken kulat gwasme jo ken de ne SPLIO no ne kan kwar ken kwar SPLIO ano tele civilian me ba target ka tele kwakte ba page ka joran kelat gwasme ken kora mo gor ken de ni SSPDF ken police ne karodian en ramimo mi ken tiai mi ken we ka kume first by President Dr. Machar wa target ka joran kelat ke je unless the fact ke tiai ka ci we ka kume mo right ke Dr. Machar so report me le rode me de kona ngaji nono and won tem right kone wa kor jatin report den gwasmen banaling adoro shal ke me base ndana te ayut base ayut SSPDF base ndana te ayut chala do chaje ke already ko me SPLIO baka wan walle chala do no cha so Sudan People Defense Force cha jutin but joy ke telekor by the way telekor mi chitwo kan telekor mi chitwo kan gwach tele man mi cha yoten but jene kan ka ben ko SPLIO so chi SSPDF chi kan place mo chi kan abandon en base mo te gwa chal ke wow payam metike 15 kilometers ka yoton kan de ne de la de SSPDF wa chi gorin wo ka wer chu kan jen tele man mi cha yode ken SPLIO spokesperson Colonel Lampol Gabriel che statement che jalat ke che jo che jak no jogo nazan wone ne chinei base mo mente ka wow payam chine ke bori right now taping da ka jodan chalat chikala ro ne chidene SSPDF she could pull out ke charin watch a telekor nyono sometime de mi charo wo take dubro to jero ke don't tele ke reinforcement tele ke de ni so chika withdraw ke nyok ba don't take react to kam ne ken wo chikan goro de ke liu ko ne kira already cha fail ken de ni ti mi chi kor cha to jen gwada la kula mi ke ten mi tele kor cha ka moy ka dor so ken chika exhausted so chikan goro bu ken kor ken yadit no bikana goro no bikana la so chikan goro de ke le liu ka quicker mi yadit but I am right kone ken de engine kontin wen winimi ka jo chala da wa bur community la jang tente bor wa chaut chaje tukun tam right kon chaut chaje tuk punna wona kai juba jelgan ka torbiyele cha kul community dial cha ka share online alo jena ko ci dwal medite to but kuma kirm yadi ta wa ci kan de ni SSPDF ci kan ga lare no ka ci kuma SPLIO ci ka wonin ki kaneto jo kane dial ram la civilian jo ga jen woro de martin mi jira matere which jira mo bi gorno cha jibnen jali ka ma jan la siro do mat ka bon dunga SPLIO ka jo kane dial ko la civilian ba ano jage SPLIO ka jela lor ka we do we ka juba mo ka we ka juba atera mi yon mach mi jira la civilian gono chu ma chuje yot ka chu kuma SPLIO chuje yot mach ko mi je yon mach che bu gwa ka ji anyo kuma SPLIO chi ko raj mu gwa chi kana lat gwasma kene shi kana guro beteram be kene target chet ke near kola civilian no kene they will not target any civilian chi go road discipline chi can right ke de ni ken bo and we cha gor no ne but te karami mo mala de SPLIO ne bi kwakra da dien ba kama ke ba ka kan cha gor no mone anyok ju kan civilian de alan wona ne korana kel ne de ter kon ke de ni SSPDF tin jaka na ko bina chu ko koruni tungwan ke kene de kona cha goro te mal madeben so kuje mo gwantaran kume SSPDF chikan jo mo chikan lat kene they are advancing wuka ke juba ke nyam bugo show bor and then bor be kene that pin so mo nyodo di entem right kona ne de ne diala wa cha gale ke de ne SSPDF lo bikrum ke de ni SPLIO ke chi de ne SPLIO chikan la jo jen wona ne kan tel mo de mo ngod jo right now jen kor karwade now tini wona ne
and South Sudan could we a civil war tema wala cha bela civil war so na many we ka question we ka jang dial wona kan work in content che ti itin chunkel ka kir mi yadi but ci SPLIO kuma SPLIO ci kana da gwalong ci kala do ne ni jin jang ci ne target ko jin jang menene rodo kuch bana kuma me regime me yer kone ka jakon ko bana liu ko baram kel karwade baje ledika malakir mi yadit tane goro baran mat bana je won pinwi kwam kala do ron kin dangro jandangro bakale me jenden regime dun kir mi yadit som right kone tame juba wate walwal chen bor de kula tir right kone watching dial chige gen right now especially ne content dong mugwe jeno jiran kir mi yadit gen kan ka torbele ken waka bor wa pin kut bacha jiek ko chagu jeno wo korwe ajene chan lat ka kor gwade dano la rey lo ka kelio gwade dano chalel ke chala do jen chajo control SSPDF quicken no dong bele tegamre dien beto en order cha kam Dr. Guy Kugane cha jogono ne jin gono lo nwer community keli bi ken nun kuch aka ku jalaro ken kene SSPDF aka ku kir me yadi ka ku support so mo ko aka support tel ko mbuto bichop dorin jene chane ne me lat ko woja coach woja gwa leadership gwa but lo de joka muchi tuoko jene de konte gujen wo don karo de kan link chuko tuoko men naga ka karenya but tilo nwer community kele shi nyoko ga jen mukule te menen kon mentem kichi de ne SPLIO dial charen chumat right now chile la SPLIO entre lo ka karwade je we ka bintiu kelio alon tama Eastern Equatoria ka Western Equatoria na make leo charging and tama lo chala of all of the party ki all the forces opposition forces kendi ala wacha den matko ba ku mentre wiki juba bi Canada so kusi lawo nena ngum bikir ma yadi lel ken je kwara what will happen ka konin tinbe ko raina bentio ko fail boro gwad men tama nyogo ba fail bani ko di murai kona tama din chare ala ko di ne SSPDF but chi rudi ndi albo koro ko me jang ti kan lok jang aga na cha kor cha be termunda gor kono ko de ja termun were but in were la no tel mu goro ba kor bala te dora kor bana jo ter ka jongle ne ko bor ba jo ter re rak jen ku ile neno te kon ke kware chi right kware SPLIO ti la de no nene yene de chal ka to tet tene kor ke tel ne kor ke ye ajeno ye cha use kill chikan morle nyogo juk morle tel ne kor ke ye dundo ye cha use kir me yadit jang dial konen to bor ki gondi alti yenten kine be target tel ne kor ke ye korane nga korane kir me yadit ke je jang karundia ko joy dial ko ga jako na karodian ku ka lalet lo kune ken la take a guard ken wal week ke liu chuje jagu jino ne me it should be put end jen ta dan le roden tama jen ci alingane wari jim kir me yadit ba je dil tu atel bu we wonya so gwada me take a warning me cha tum ba kwen ya kel warning me be ku me SPLIO be jala die George chala do ne chala de SPLIO acting chief of general staff General Peter Tokchol ka gwaron wanga dan che message je jak ka social media ajene ka kwiko antama atine kor ke kuma SPLA IG mentere wiki juba manyam kore me a purely military nyinyi ne ke kuma SPLA IG tin kwala use alone nakane jaken majority re wika South Sudan ko bike chuch jaken South Sudanese population ko bike chuch SPLIO jenene gwasa me teleram kune target jang kie murle kie tet kie ndoro mo kine target woni ke ji kotoria kora nyene ne ke SPLA maji netin content course ken wari kana jang kie bondi ala ko kie re wika South Sudan kene kora a military operation chitele civilian ba target rewde you can
civilian dial ray which ka South Sudan kelu ano biede ke taye jina ano kurme akur de ne karodian talamnang yitin woje rudun ka base ni nyinga SSPDF ran chitetin ngwas mo men de ni tegatin de ne SSPDF cha warning mo cha jetu chicken civilian ga nyo jogo no ne aran chi we ke chi jal ke military convoy mete ga turbil de ni majal cha ye jogo no aran chi jal ke je aran jal ka turbil majal civilian ten namo miti kana to ana rami mamala civil cha goro ba jal ke turbil de ni ko anytime turbil de ni de je mak de je book de na de ga negrede cha warning cha tup ramdan la kwer ke spokesperson ko kume SPLA IO the audience chicken warning can to call NGOs UN agencies ano nene moran jal kaye akana moch ka permission ramijal ke gwa wetin special between counties ke state gorjeno bi SPLA IO bi aga kona lit you tell them about your travel mijene te gwa wetin ke state audience ba man jel gi ba kon ngach komi jala kat kada bagu jeno jiram kel kanetin kontin gur jeno ba na ba ko na ke bukum ba ngaji kuma no ka yeneti atiten gwana mo don bukum ba na be JSPL ayo be kama so cha goro te kan jios mi be jal mi turbil be jal turbil kun dial wa bigate wa dam tigit na unless cha ye kon jok ke cha de kon communicate jen ba kula pardon gwaza me cha nyola do ne NSSPD amala patriot any day SSPD amagoro jen beso Sudan baje wujire chuka kajinde SSPDF chaji lar rew two thing meti pin kirma yadit chai jogo no ne yen SPDF en bezintin kontinenten gono jin bi GN kie bi deni tin la freedom fighter bika join ko bi majority tin kono chuch bika gang ko betikri jim mi che dier ke ji ka che dier ke ne ku che dier ke your family bi jelatika jo ka SSPDF no ne either version ke join SPLIO na mo ma cha to bantama order mi che be ka SPLIO amana dien chikala do ne NSPLA SPLIO chikana order chikana tu en ram mo la dech kete gwada na tibes teten la base SPLA IG ke base kume SSPDF we na ka police niken tin ja ko de ken SPLIO de ken dwan ma cha ka jugo no ne ran go robe jien mi jin police ko ken chicken police ni chicken ga bepel ko police ni yos ke kume kem yadi de no bigi yit ke dini SPLIO cha ye jugo no ne any police wa go be community baka gang chicken de te military operation de ka gang ne de kon la jiwut ban mi shi ala dun shi apel by use ne jigano yen ka yeno style ka kuma SPLIO ajoma chala de kuma SPLIO ne me cha all SPLIO cha ga jugno ne all SPLIO sector division can all their unit cha ga dare ga no ne wa respond immediately mete ka kormi to mada rodun ko bana dictator mo kana corruption na chituok dai wiki juba bana ka joj tikana mo tikana lat kana real rodun ka kwa all the road kwa ka block ta jo mo chaje to be kaniten konti la deni SPLIO katara ni kan lat keje so right now she amadan min tuok chiangach kuma SPLIO ken dial chika catch right corner anyog report dien jene wantem men George ala kuma me right ka Dr. Guy Cook wale mobilization ka DP camp Dr. Guy Cook la kwar Jonglei State wa kep ka nare wiki juba tinanga gwakur jin ngwet mecha jika wer wa kap ka jika bayina gwakur right now na me le rode jol nom ngek Daniel wud janga cha right te jomo chalat gwasme
chala do ne regime right ke kir ma yadit kir regime can right now let can mobilization no wa gurken key members of Dinka community gurken no use kan ke lo bi kan nuere tintira wiki juba bi kan this is what is happening right now michalat wa mi chit ke 2013 gurken no let ken wa me a very dangerous incitement no quite spread right now ono yos ka jang ko de kin kan nuere mi chit ke 2013 but the jang ne kona la siasin ki politician and content qui dakamachar kenene me jung ne janko ano kure me she kam dan kanware kon cha kon yu the year 2013 warai now che binyo mo tuoka ko wa mobilization cha ja tok pan ga changa joka paikel ronkin dang ro jendang red bakal ro iki juba ano kwa na kwa mobilize ano era memo mu ku me SPLA yo mu we just support ro iki juba era mo ramba kep chikan jo mo chikan tu and ku me right ke kir cheko la wone ne SPLA yo ko dan ter ke she tribal war is never tribal war a conflict ke war mo kwa remove ni dictator kwa woni regime jak majority ko bi ke safa ke bi ke chuch jandana ter ke kuma SPLA yo kene chine targene jang chine targene do dial ko ken mainly focus that take military base military man jagna ko shu kan rundial ka shi kana goro bi malbaben ajen do badan ente focus den tetin right now right corner so na me mile ro entama ray which ka juba right corner or lat mobilization lo ba mi sit 2013 ba je create january ko jogo no nena ye cha use akuma kirmi yadit ye cha mobilize abi ane kun bi akonak jang ba ya jogo no ye cha mobilize kirmi yadit me jagen di alko bi a chuch chigun war chuja korodian amane jang shushka so mo yos ke jeno jinna jerame mo bi nwar bi lok ki bi nyer ano ba jago bi nwar bi nak ngedano negen rodu medan ke 2013 chana confused amerikir chelat ano ring machar medan che kurche to 1991 nyini military ne chinyini civilian che nyok bu use ke 2013 en kire nyok jogo nano meji to 1991 terror belat wal che ne kontila nuer community che go target wiki juba chala de wude mem right kon ke chore wud jangana me jene choro bulo nyok juba mite me le rore wiki juba ajeno bare jimba gereja amene gad jane ko ken chiga nyok right bo no nuere ki ken no dong ekune kir mi yadi kune support joka nuere no ne chine kume kir mi yadi chine support but ku yene generalize ko kon jang of course ka tok de kon ga jogo no ne kwa generalize ko yen sia tugdun sia jele ku kwerun ko na ku gala nak no ka yara wich ka bidyen ban mi ken ngai right now no kurwe ko be to ka bentiu to ka jongle amena penal ki go dial ko ken so jen right ken ga jen tama and oken a chigana ku realize no man gwala da kir mi yadit baka jajirun na chicken shoot forever nuari right now message chicken tup ka can do reality odi one day mu teach participate ere kore me ba kir ba je juje titen e boben kan che bugo akaje jen mu kwala goro no anran bazil participate ko ba kume kir mi yadi demo ba je wo ba wo yu kam tele dictator mu gor kere wike juba ke ka South Sudan gor jene ideal ba ka far chirimana na gor dakring machara a chen reng machar ba che bu pad ba wa gor jo South Sudan bala win mete democracy ko right now and all the elite met kel ke kir mi yadi wona kan wore ken wor woni ken ndial gor ken South Sudanese big chuch nuore ke chu jang je jene shanen kan wor wo telat ken ndial no en wor nakke ku ken do ba backfire right now lat ken no lan ki lo nor lan ba je dil kep ba cha woni ja to be dine SPLA ayo right now ke de tel palika wonna ka wewe South Sudan ba ga ka ti chup ko ngwan right now right corner ka jo shalat Eastern Equatoria Western Equatoria doro mom shala bora we ka kan ti diala ti shal ka panala wane dial bi ka jen ka do bor bo were we ka juba e juba right now right corner she force SPLA ayo ko wade men lok ke regime to fon so ngwan tigatin wene ke Eastern Equatoria de ye chana jelinga no na da pal chaje kebene
ne de kep chi ji SPLIO, but some SPLIO were there. Kep wa bonded in. Mushale ORSS. No, ki ROSS something. So can it ke bond to pay brar. Mi gwe jeno SPLIO kan buy kep chi SPLIO korwada. Ne dial chi kan look already malat ke kir. We mean that in 2026 ame balajen conclusion of everything. Again, that will be the end of dictator regime ko South Sudan. Ko kir ngeda ne ji Uganda, but right now they jogo no nene. Ji Uganda taking election maybe. They just simply have to worry about their election. They no big worry about South Sudan election. Ke South Sudan situation. Ko badi ni ken ba use tong mi kur mi did ba ben ka Uganda right now right corner, chiram right corner. And then mu te chicken focus ken ken Uganda a big of a focus ka problem ning South Sudan. Ba backfire longa ke both side. Kanga yen dictator mala lat ka gaje. La kap kene je ba je joj ke balet kamija. Unless Shamir anyok chana ngadi wonene the African Union bug were which run ka juba ko these people who can favor nekir ki dire kan kanedi kondi la South Sudanese population majority ndana shoot ko ma shoot me ngai kana longo shoot na cheji kanedi al cheji kan gare kana wal de ka kir kana kaf de jogo no election alat ke je loin da rama char ba lokana right now thing chika rodian nyok ka mada ka rodian chas wela yo chika catch anono a tu gan tama ka jan chenga me Shanka one William go an election dung Ugandan ballot ke maybe 15-16 from there. So it means that South Sudan ke can reality but take a use a jagalong. A German no ideal she pointing to purple but cha jang chaga jugono nene telemanangitin. Jin lunga naka korko bakir baja juj. This time she tired and get 2013 no ba jang ba target ke ba not ba target no. One right now a military operation in Ame. Come as SPDF, Kennedy ni SPLA-IO. So jen ta dan le road. Karen al ne bubok, karen al chicken bubok. Ko ji SPLA-IO kedi ni chicken chahale chicken wer wayami. So kujamo bebeje mat kake. Ren al chang bubok, baja kapingo kan ngamiti dit. Dia ya shaling be the chalga me miteka wawa. Wow payam, man pay konaling. Again, chicken ka bad pin by the way. My chaka cover the ni SPLIO. Chicken kanang Carodian ken. So na me again down the road right now, kuru kon lat Carodian. Bay le nung to kokien to go yoko gwasen be, me jira me jidit gwaseme ka no online TV channel go jin bi channel bi support, bi subscribe ka bi notification bell bi jetwan ko bitin dial kon lat Carodian gwas bi ka mala ling. Me ken linga le chalat gwas be nyom ko je replayed ko bi aje ling. Ani bi atega mala.